Şandê şima weş bo temaşekerdoğê erciyayê ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Meymanê no bernameyê min birêz nuştox, şaîr Kadir Büyükkaya yo. Ma bi kek Kadir a pîya kultur, ziwan, şîîr û muzîk ser o sohbet bikerê. Kek Kadir ti xêr amê. Spas kena tu ma na şikitî ti amê bî meymanê no bernameyî. Belê temaşekerdoğê erciyayê verî ke ez qal bidî kek Kadir ez wazena bi kilmkî çend çîyan vajî kek Kadir Büyükkaya ser o. Kadir Büyükkaya 1960 de dewê Sêwrek Karaxana Cêrîn de ameyo dinya. Ey serranî hotay de bi Necmettin Büyükkaya pîya mendo semed ko rêz Şehîd Necmettin Büyükkaya dezayî ey o. Serranê hotay hêna zaf Necmettin Büyükkaya raviyarneo. Birêz Kadir Büyükkaya bi sanikan û destanan û sohbetî pîrikî xo Xelîl Nofel bîyo pîl. O sey şaîr binê tesirî merdimî xo şaîrî şîîra Nataşa Necatî Siyah han de mendo. Necatî Siyahan ma piyero nas kenî. Şîîra Nataşa zaf meşhur bî, ma piyerin na şîîr ezbere zanayne. O birêz Kadir Büyükkaya terbiyê xo yo siyasî û welatperwerî zi merdimê xo Ali Karahan û Necmettin Büyükkaya ra girewto. Birêz Kadir Büyükkaya serrê 1980 ra nat Hollanda de maneno, cuyê xo Hollanda de ramneno. Ê heta nika panc kitab neşir kerdî, panc kitab nuştî. İnan ra yew Geceden Sabaha Şiirler, Şew ra heta sibê şiîrî, Bir Yanım Süleymaniye, Bir Yanım Halepçe, yew perrê mi Süleymaniye, yew perrê mi Halepçe, Amca Mustafa, yani Apê min Mustafa, Yeğenim İbrahim, Birarzayê mi İbrahim, û Çikçiko min ipi koptu, bendî çikçikoyê min qerifya. Kitabê birêz Kadir Büyükkaya Tirkî, ma nayê zi pers bikero gelo çima çira Zazakî kitab nuştî, kitabê zafên Tirkî. Esas kek Kadir Büyükkaya hêna zaf bi xebatê xo yê şîîran û muzîk ame naskerden. Şima zanê muzîk hêna populer o û muzîsyen hêna lez yenî naskerden. Kadir Büyükkaya 1915 de bi Mikail Aslan'a pîya bi namê Vengê Royî yew album vet. Heme qal û muzîkê deyranê no album ê Kadir Büyükkaya yê. Ey hem qalî nuştî hem zi ci rê beste viraşto. Mikail nê deyirê stüdyo de wendî û kerdî album. Yani Mikail bi vengê xo bi yo reng daya nê deyiran. Birêz Kadir Büyükkaya û Mikail Aslan semedê sinasnayîşê albumê Vengê Royî yewa zaf konser zî viraştî. Ma derheqê nê konseran de zi birêz Kadir Büyükkaya de sohbet bikerê. Hancî kek Kadir serrê 1920 de bi des hunermendana pîya bi nameyê Vengê Royî didi yew album vet. Qal û muzîkê deyiranê no albumê zî aîdê birêz Kadir Büyükkayayî. Belê ez niha wazena qal bidî birêz Kadir Büyükkaya. Kek Kadir ti rayna xêr amê. Ma binê kilmkî cuyê tu ser, heyatê tu ser malumat da. Eger çî wazenî ilave bikirî, kerem ki. Eger çî niyo zi, ez wazena ti binê behsê keyê şima bikerî, behsê eşreta Karahanan bikirî. O ti sinî yo ca de, sinî yo kiye de, sinî yo herem de bî pîl, ti çira hêna zaf mütesîr bî? Kerem ki. Kek Seyîdxan berxudarî bi, ez spasê to kena, qando malumato to da. Ti raşt pers kerê to min rê çiyê nêverda, to heme çî behs kerd, min rê vêşî qise nêmendi yani. Lê fina jî ez o hewl bida behsê tayî çiya bikera. Zeg to jî behs kerd ez qeza Siyorek di ama dinya eslinda tu raş pers kerê Siyorek di nê dewêna Siyorek di cirêvanê Qerexano Cêrîn a dew di ez ama dinya a dew eynî wext Kek Necmetîn jî a dew di amo dinya. Dewêna namê ci Qerexano eynî wext namê eşîreto jî eşîreta Qerexanca. Nezdiyê 21 dew girêdayê eşîreta Qerexanî yo. Çoşmê eşîreta Qerexanî ya ma vajê sinordaşê ci kiştê Qirwariyê, kiştê Bucaxiyê, Babijî estê. Serra 1966 de piyê mi bar kerdo dew ra amo Sîwereke. O wext o çax de ez nezdiyê 7-8 serre bîya. Û dema ez wexto ma amey Sîwerek jew kelîma tirkî mi nêzanayê. Ma dimilî yanî zazakî qisey kenê. Dewê ma heme bolê ci dewê girêdayê eşîret bolê ci bê jew du dewa dewê bînî pêro bi zazakîya qisey kenê, bi dimilîya qisey kenê. Kalikê mi Xelîl Nofel mentiqe de însan namver bi, silasnaye bi, şarî ci ra hes kerdê. Wexto ma dew ra bar kerd di apê mi verî ameybî sûke. Jew piyê Keko Necmetînî bî, jûna apê ma gird bi, jew apê ma dew de mendbî, apê mi Mistefa. Kalikê mi o wext nezdiyê 80 serre bi, ma de ame, yani kê ma de mendê. O mi rê Suudêno bol bol girs bi, şansêno bol gird bi qandê min a. Çünkü kalê mi, kalikê mi, bapîrê mi ma vajê bol çîrokê weşî vatê, bol histanikê weşî vatê, meselê weşî vatê. Zeg tu jî zanê o wext o zeman de ma vajê radyo û televîzyon û çiyê winayî çi nêbî. Qandê qeçkan a bapîrî û kalikî emin bî, şansêno girdî bî. Lê şansê me eks ra bi kalikê me wextê xwe de yanê ma vajê serra wexta seferberlik de nezdiyê mentiqa Axlat yani Çiyayê Sîpanî de şîbî seferberlik wija de wija ra bol histanikî û meselê orijinalî musabi û hafizanê ciyono xurt bi. Hem mesela dînî de zanayena ci bol bî û hem jî ma vajê mesela histanikan û meselan de vatiş de bi ziwanê Zazakîya bol xurt bi ve o ma rê bi çavkanî yani ma rê bi qaynaxê ku ma bişê ey ra îstîfade bikerê. Ez na qisa xwe, na vatena xwe heme ca de vana. Mesela edebiyat tesîrê kalikê min yan tesîrê gird min bi. Ailê ma ailê me wina ez biya gird Sîwereg tu zanê warê huner û kultur û ma vajê siyaset û edebiyat û çiyê winayî de bol ravê kewtibî çoşmedê xwe de, çoşmeyê mentiqa xwe de yanê tesîr û atmosferê ey jî ma ser o tesîr bol kerdî yanê. Ma vajê serra 60 de ailada ma ra du merdimî hedîsa 49 de vanê doza 49 de mehkeme bî, amey tepşiya. Înan ra jew apê ma û gird Elî Qerexan wextê xwe de kewti parlamento Hekarî ra û jew jî şaîro namdar Necatî Siyanxan bî. Nê hurdina doza 49 de mehkema bî ma wexto çin nêbî tebiqen ma dima vijay tepya nameyê îna tim û tim vajiyayê û serra serrê 70 jî destpêka serrê 70 jî Kek Necmettin mesela duwêsê adar de bî mehkûm şû başûr û dima agêre şî rema şî Sûriye û zemanê ki Ekrem Cemil Paşayî mendê Şam dû û dima şî Swêd, Swêd ra efê Ecevit ra ageyra ame û tesîra tesîrê îna ma ser o bol girs o. Û 76 ra heta serra 80 jî ez keko Necmettinî het werişta ronişta. Tesîrê nê merdima min bî qandê qandê neya jî nê çiyana jî gama verî çiyo to va bol raşt o. Mesela roman û nûsandin û nûsnayî de tesîrê kalikê min de kalikê min ser o bî. Namê şair warê şair mesela şair û helbest de mesela tesîrê Necatî Siyaxanî min ser o bî. Mesela ehlaqê welatparêzî û siyasî tesîrê Kek Necmettin û Elî Qerexanî min ser o bi ney keşeno rehet vajo û helbestê Dimilî dêrê Dimilî Zazakî jî tesîrê marda min min ser o bi çimkî maya min kişta o verdê roya yani aştê Firatî ra amebî eşîrda ma miyan bîbî veyv û Dimilîyêna bol pak qisey kerdê heta merd jî jew kelîma Tirkî nêzanayê jew kelîma Tirkî jî nêzanayê tenya bi Zazakî qisey kerdê Siûd Zazakiya marda xwe ra zimanê marda xwe ra girot û sebebo ke welatê dûrî ra amebî o wext dûrî bî yani a kişta Firatî dûrî bî dûrî hesab kerdê gorê dê wexta û berê ku bêro dewda ma bibo vey bol çî ravêrdî bî kişten û dişmeney û apêne ci kişiya bi û kes û kesê xwe ra dûrî bî merdimandê xwe ra pêrdê xwe ra merdimandê xwe ra dûrî bî qandcoya jî bol finî karî miyan de bêveng bêveng dêrî kerdê dengî yani bêveng dêrî kerdê îna ruhdê min de tesîrino bol gird viraşte ez winî fikriyaya ziwanê marda min û dêrê marda min ê bi xirxizleya vatê ê bî sebeb ku ma vajê ruhdê min de heskerdena dêrê Dimilî amîn bibo. Eşena ey vaja. Belê spas kena tu xêlek malumat da. Tu va pîrîk me yani sanîkî çîrokî vatenê. Gelo nê çîrok kurmancî bî, kirdkî bî mesela ma het deyîrê hêna zaf deyîrê dengbêjan ê dengbêjî kurmancî amêne vatiş la hîkaye çîrok zazakî amêne vatiş. Yani no min meraq kerd gelo kam ziwan ra sinî çîrok vatenê pîrîk tu? Min pîrika xwe nêdît. Pîrik tu yani Xelîlê Nofel. Bapîrê ma ma vanê bapîr. Belê. Kalikê ma ey dêra Siyehmed û Xwecê bol orijinal çimkû cadê ci de Musavî bol orijinal histanika ci vatê bi feka vatê û bi Zazakiya vatê bi Dimiliya vatê nezdiyê saetê ramitê tenya peynî da histanik de cayê bî wexto Siyehmed kişiyeno wexto ma vajê kerre ra perreno kewno dar ser dara benîştok pêrê kalikê min vatê dara qiznawêr vatê dara qiznawêr tabii benîştok bi kurmancî wexto guneno ser o wuca o sahne bi dêra vatê we hir fina jî vatê bermayê her fina ku o sahne taswîr kerdê. Bi Kirdasiya vatê bermayê feqet kişta bîne pêro bi dimiliya vatê. A dêr winî orjînal bî, winî orjînal bî ku dima zê ku ti jî zanê Tarix Aqanî a min de mesela Sîhmed û Xecê de o kerd fîlm yanî ey tey kay kerd. Rotterdam de Rotterdam de gala ê fîlmî virazîya. Ê xizmetê ê fîlmî kerdî pêro ameybî. Bahdê fîlmî ra ma ca de roniştî. Min fîlm rexne kerd. Sebebê ku dêra orjînal mi het bî. Kalikê mi ma vajê Xelate de o mentiqe de a dêr musabî. Min rexne kerdî ê sebebo ku orjînal orjînalîteyta fîlmî ra û mesele ra dûrî kewtîbê înan nêşa xo xo dîfah xo bikerê ma vajê va malesef ma qebûl kenê yanê malzeme kemî bîyo ma bi malzemeyê no kemî ya no fîlm viraşto. Mem û Mem û Mem û Zîn mesel zi histanik vatê yanê kalikê ma histanikî pêro ci eminî bî dimilî bî zazakî bî û tenya jew di kilamî bi dêra feka vatê ê jî bi emin bî ê jî bi kirdasîya vatê jew bi şarê çeto bî ma rê vatê bi kirdasîya vatê ema mesela ci bi dimilîya jî vatê mesel dimilî bî dimilî bî û hisanekê bînî jî pêroyê ci ne bi seyana hisanekê ci bî yanê pêroyê ci bi dimilî bi û xeyrê ê hisanikan dê ey û bi dimilî da ey a dimilîya ma jî eşena vaja ku ravey kewtî yanê. Belê spas yani yo rexne yeno Sêwrekijan sero. Ancî Sêwrekij bi xo zi vanî. Vanî Sêwrek de deyîrî yani kilamî kirdkî, zazakî çin î, kilamî kurmancî û hetê folklor ra zi hetê Sêwrek ra zaf kêm çî ameyo nuştiş. Yani sanîkî, estanekî tayê vanî zaf kêm ameyî nuştiş. Gelo heta nika zi yew deyîrbaz mesela Sêwrek ra nivêjewo, deyîrî Sêwrek nivatî. Vera raya verîn tu bi Mikail Aslan va yew album viraşt, tu Sêwrek ra deyîrî ardî meydan. La hancî zi yew Sêwrekij de yew Dêrsimij vat vayno dêrê. To no derheq de sinî sevanî deyîrî kilamî kirdkî çinî Sêwrek de gelo? Yani na qisa to kiştê ra hetê ra raşt a, hetê ra raşt nîya ay vaja. Raşt a ma vajê dêrê ki bîyê dêr vatiş di mintiqa Sîwereg de çîno eyb vîneyawo. Ez no tim vana kiştê ra di sebebê nê çî estê. Nînan ra jew mesela dîn ya. Sebebo ke dîn de guna vînawo yanê ma vajê saz cenayîş, dêr vatiş tay guna vînayawo, tay eyb vînayawo. Û kişta bîn ra jî mesela feodalîzm, feodalî mintiqa Sîwerek gorê kiştê bînan daha vêşî giran bîya. Axay û begî û ma vajê çîyê wina yanê eşîret û eşîretî bîyê. Yani tu wato lajê însanan silasnaye vê çoşme de bol eyb o yani to civata ma de bol kerdo eyb tu senî werzê dêrî bikerê lajê filan kesî biyo dêrbaz dêrî keno heta dêrî vatiş tayî jî zanê zi mitrebey û zi aşiqey û emin û filan cîngene û nizana çi bi nînan a kerdê pêniya alaqe ci bi nînan a ronayê wexto ez behsê nê kesa kena niko ki heqaret înan rê bibo feqet civatê feodalî nê kesî nê kesê ke min nameyê ci behs kena zi kemî vîneyayê yanî qandê cuya yani bi raştey malesef di sebeba ra jew mesela dîn ku guna bi saz cenayîş û. Dêrî kerden û kişta bîn jî ma vajê mesela feodalî kerdê eyb yanê. Feqet ma eger tu raşt pers kerê çoşmê Sîweregê mintiqa Çêrmûg ra bigî heta Sîweregê dewê ke bi zazakî bi dimilî qisey kenê mîrasêno bol girs mîrasêno xeylkî vêşî dêrandê dimilî ya mend bi ma rê girda ra yanê. Yanê mesela kes nêşeno vajo ke veyvey biyê yanê dewandê kesek tey zazakî qisey kerdê înan de veyve biyê yanê înan veyvey xo senî kerdê saz çinê bi feqet cinîya vatê hevalî vatê hevalî vatê veyver ser o vatê zamayî ser o vatê to rê vaja şînan de şînan de vatê merdan de xo ser o vatê we pêro dêrê dimlî vatê ama maalesef maalesef ma ma vajê nifşê ma kuşaxê ma ma hend xurtî nêbî ma nêşa raveya xo bivînê wextê xo de wextê wextan de ma xo biresnayê îna cinîyê tenê cinîyê cinîyê pîrî nê keyney gencî weş yeno mi vîrî mesela nîna ra jew eger ayanê bernameyî temaşe kena selam û hurmetê xo ci rê vana dedkeynena mi bî keyna apê mi Mistefa nameyê ci Qudret bî neka nezdîyê 85 serre yo ez texmîn kena. Maşallah. Ma emir derg bi ci. Ez bi xo şahîda ku ez bi xo şahîda ku şewra ra heta şan şara heta şewra hevalî vatê veyvan de yanê hena hene wexto veyv hene kerdê wexto veyv kera vetê wexto veyv ardê kerdê zerre bol eminî vatê bol hevalî vatê. Esto se a kemaneya ma ya ne ku mentiqeyê Sîwerek de dêr û kilamî helbestê dimilî çinê bîyê. Xeylê bî feqet ma nêşa wext bidê çimkî wextê ma çinê bi ma bol meselan dê bînan a ê meseleyê îdeolojîk û meseleyê siyasî û nêza çi çi ma wext nêvînayê ku ma zehmet nêdayê xo ku bişê şardê xo miyan kewê û bişê emin bikerê bişê îna ra komar kovar bidê pê yanê bidê pêser yanê arşîvê virazê yanê maalesef ma nêşa we ê cinî ê keynê ma yê wexto xortî bi gencî bî bolê ci bî pîrî bî îxtîyarî we o malzeme o mîras mîrasê ziwanê dimilî maalesef bi xo ya berz kerd erdî bin yanê o jî eybê ma wo ma gerek ê eybê xo bivînê yanê. Belê spas kena. Nika zi tayê zaf xortî ma ciwanê ma estî ke kirdkî ser o xebat kenî. Koma Vate de zi çend Sörekic estî. Ez îta ra nê ambazan ra rica kena hema wext esto heta eger mumkin o wa şorî mîyanê şar ra nê deyran qeyd bikerî û binusî çap bikerî ku vîn nêbî. Yanî tena verba vînbîyayîş çare nuştiş o. Çigo ame nuştiş, ame qeydkerdiş o vîn nibeno. Çigo name nuştiş no dem de êdî qorikerdiş ey mumkin nîyo tabî. Belê ma nika Mikail Aslan ra yew deyre goşdarî bikerê. O ca pê ma sohbetê xo dom kenî. Nika deyra Mikail Aslan ra yew deyre tabî qal û muzîk aîdî kek Qadîr o. Zerrimda xaseka Tı xaseka hewtewa Tı xaseka deskeya Tı xaseka nazarya Tı xaseka nazarya. Defter kalem desta Defter kalem desta Tıvana pay katiba Tıvana pay katiba Vanem nazey zerecan Vanem nazey zerecan Zereca koyde berzyan Zereca koyde berzyan. Fatıma, Fatıma, hey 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 Fatıma, Terında xaseka, Terında xaseka. Belê spas Mikail Rizi. Belê me vatibi vernî de tu bi Mikail Aslan ra piya bi namê Vengê Royî yew album viraşt. Yani no albuma ver ma çiyê to yo nuştey to Zazakî mi bi xwe yani nêdîbi. Tu çi wext ra nê deyrê nuştenê tu formê dêran de nuştî, formê şîran de nuştî û sinî tu dest bi na xebat kerd Mikaila? Ez na vatena xo bol finî bol cayan de mi heta neka vato, ez şena şima rê jî behs bikera. Eger ma vajê xeylkê serê ravey eger ez nêşiyayê qehwexane de Hollandiya uca de mi do raya jewanbazî bipawitê. Eger ez nêşiyayê, a roj nêşiyayê uca, bi raştey mimkun o no albumo jewî û albumo dindin jî qet nêvijiyayê. Ya tay vanê mi yo kitab wend heyat mi bediliya, yani tu zi şiyo qehwe şimit heyat mi bediliya. Raşt, raşt o. We'dê min bi, gerek min embazê ma pê bivînayê, nezdiyê kêdê ma jew qehwexane bi. Uca de ez şiya qehwexane de min raya ê embazî pawitê. Min dî min qehweyê xwe şimitê, min dî masa de jew rojnameyê Hollandiya esto, Volkskrant. Almanî jî mimkun o eynî çi yo, Volkskrant. Ortê ê rojnameyî de saîfêna orte de esta ê kultur û ê hunerî ya yanî. Uca de behsê raportena UNESCO keno ve vano ke vano dinya de nezdiyê 23 ziwanî estê. Eger tedbîr nêgîriyê nê ziwanî do bol zemanino kin de ê do werte ra werzê nê ziwanî. Nê ziwana ra yew jî Zazakî yo. We behsê Zazakî keno, kotî qisey beno, çend milyonî merdimî nêya qisey kenê, çend serrî yo meselêna wina bî. Na maqale tesîrino bol gird min kerd. Ez fikriyaya min va yanê ma bol xurtî bê behrê sena ser tepiya ne ziwanê marda ma ne hesanikê kalikandê ma o çiyê nêmano. We no cînayet o yanê jew cînayetê no jew qetl o yanê. Û ma jî mensûbê nê civatiyê no mîras bi destandê ma ya gerek girs biyayê. Feqet malesef o roj bi roj çimandê ma ver o vinî beno yanê. Tesîrê no bol min gird kerd. A roje tepiya min kerd xo aqil min vat ez şena sekera. Sifte min va belkî mumkin bo ez kitabî pirtûkî bi ziwan Zazakî ya qandê domanan a qandê qeçkan a min bikera. Bi raştî o war de emeleya min niyamê teqet û quwetê min bes nêkerdê o wext de ku ez bişa bi dimilî ya bi Zazakî ya qandê domanan a kitabê hesanika hesanikê kalikê xo pêrên binusna yanê hesanikê min kalikê xo ra asnawitbî înan binusna. Û fina jî o dem o wext de kitabê pirtûkê bi Zazakî ya bi Kurmancî bê nivîsandin bol kemî waneyayê jî çimkî wendena şarê ma bol kemî bî. We min qerar da min va raya rind kes bişo helbestê dimilî, dêrê dimilî bivirazê, dêrê dimilî bi reheteya çenê miletê ma niyan de vila bibê yanê. Bi no babeta no bî sebeb yanê. We min dest pey kerdê helbest û dêrî piya viraziyayê. Yanê min vî helbest nêviraşt û dima nêkerd dêr yanê. Jew form viraziyayê yanê. Qandê jî helbestê min, şiîrê min ê Zazakî ze şiîr nêwaneyenê. Wexto bibê kilam, bibê dêrî waneyenê yanê. O form de amey nusnayîş û amey viraştiş ma vajê. Bi raştey nezdiyê 40 dêra min bî temam. Rojê jew cambazê min ê hunermendî xebera înan no kar û girwedê min ra bî yanê. Va ez şiyar kerda, agadar kerda, va ti neheqey kenê, no çiyo ke çiyê virazenê geregê dekewo pratîkê, dekewo bibo album, bibo şarî niyan dikewo yanê zewîna wina nêbeno yanê. A qisedariya embazî ser a ez kewta wa ez bi jûrî bivîna ke bikewo dêrî yanê. Bi raştey ti vajê fina siftî Şivan Perwer ame min vîrî, zeke tu jî zanê Şivan Perwer hem bajariyê ma o, Sûkeyijê ma o, welatê ma ra o, hem dostêna ma na şexsî jî 40 serr o piya esta. Min xeber dê ey, o merdim ame berxudarî got, sazê xo jî girot, ame keye, ame Hollanda. Şewê ma roniştî, min behs ci rê kerdî. Ey bol eşkera va eger jû dêrî çiman ser min waştê bikerê, şertê to esto jew, no şertê min tabî, jew album pêroyê jê gerek bi dêranê min ra bo yanê. Va Zazakî, Dimilî ziwanê marda min nîyo, ê Kurmancî yo, yanê çimê min nêbirino. Ez nêwazena bihelmina yanê, çimkî mesela telaffuz û emin bol muhîm o yanê. Yanê qisa camêrda va to rê raşta ci vaja. Dima jûyî min rê namê Mikaîl Aslanî destnîşan kerdi, va ti bişê eya roşê û erbabê nê çiyan o. Û bi babetêna ma pê vîna yanê. Mi yani ma pêvîna o mi derî pêro civero ronay jew du derî mi fektê xuya yani bê saz û bê em mi rê va bo tesîr di mendê Mikaîl wexto heta wexto mentiqa Sîwereg ra qet dêr nêkerdbî. Yani Bingol û Warto û Erzingan û Dêrsim nê mentiqa ra bol dêrî kerdbî ama fektê Sîwereg a heta neka bi Zazakiya Sîwereg qet dêr nêkerdbî. Balê ci ant, alaqeyê ci ant yani ve qerar da, hemen qerar da va ez hazir a bê şert bê şurût nê karî bika ve mi berzî vero rona sene dêr mi vero rona mi va weçîni ti kancî mi çînenê des teney dêrî weçînê. Raşto nê raşto mesela a dêr esta yani a dêrî tamamê dêra ma vajê o album de 10 dêrî estê. Sifte eşiya stüdyo Mikail İnan bî ê dêrî pêroyê ci mi wendî yani bê saz mi wendî çünkü gerek Mikail bizanbo senî biwano yani senî telaffuz bikero senî yemin bikero yani Kanca ê dêrî pêro mi ci rê wendî yani tomar kerdî qeyd kerdî wesero girweya zamana mi rê teklif ard va na dêra lewlewê lewanî ti vaje. Mi ci rê vat ez bestey nusnena ez hunermend niya yani ney rê ne vengê min müsait o û ne jî raşt jî niyo yani mi qebul nêkerd yani ey jî vêşî ısrar nêkerdi heta albüm vijiya heta albüm nêvijiya min nêzanayê ku ma vaj a dêr feklê min ra em kerd a dima o qeyd esas girotbî û müzik eştbî ser yani bo o babeta vijiya heta albüm vijiya tepiya menga Nisanî bî 2005 ez neka wazena îna rê jî spazeya xwe vaja dost û embaz û şarê ma yê Sêweregê ê Diyarbekir de jiyan kenê îna hemen qerar girot inisiyatif girot nê embaza ra jewî jî Burhan Erol bî bino wasta zêrê jî spazey kena yani hefteyê sifteyîn yani hana albüm mi dest nêkewtibî min nêvînabî yani îna hem Amed de Diyarbekir de hem Sîwereg de di konserî organize kerdî ez û Mikail ma piya şî ve mi fina siftî vengê xwe o albüm de wija de aşnawit. Dima konserê Diyarbekirî dest pey kerd embaza kîbarê kerd heqê qise kerden da min min wija jî behs kerd min va no albüm de dêrê esta fakat bizanibê no komployê no yani komployê Mikail Aslan yo. Min mesela va yani bi no babeta fakat sifte ez tay rahatsız biya fakat dima ez musaya yani heta müzikan zê arşiv rindok kewt o albüm yani raşt jew dêr o albüm de ê min o yani me feklê min a yani vengê min o. بعد dima Diyarbekir dima ma ravêrdî Sîweregê konserê Sîweregê zeydê Diyarbekir ya bol muhteşem ravêrd çünkü fina siftî bî hunermendên o jewên o zê Mikail Aslanî ku bi raştey mesela müzik de Zazakî de xwe ispat kerdo yani fina siftî bî bi Zazakiya Sîwerega dêr vano konser dano bol alaqeyno gird bî şarê ma alaqeyno gird nîşanê kek Mikailî da dima îna ma dawet Firatî kerdî uca de Firatî ser o ma vajê ma bi gemiya hendê di saetî di saet û nîm ma gêray ma Mikail çarna zi meyman yani Mikail bol tesîr de ê eminî jî mend ê geyrayîşî jî mendê ê çoşmê Firatî yani wexta Mikailî aşnawît ma musna ci ma va na dêra na dewa. Dêsman ya na dewa pêrdê Yılmaz Güney ya piyê Yılmaz Güney apê na pêro na dew de weriştê roniştê piyê Yılmaz Güney na dew de amo dinya. Yılmaz Güney fine difini amo na dew dewa piyê xo ziyaret kerdo û na şarê na Dêsman jî namê xo Dêrsimî ra gîno çünke şarê nîna pêro Dêrsim ra amo. Mikail Aslan bol ecêb mend, çimê ci bî pirê hersî, bol tesîr di mend. Va Deza Qadir temaşê temaşê qederdê ma bike, ma dezayê pê, derezayê pê, ma kiştê Dêrsim de mendê, kiştê amey û tiya mendê, we xebera ma çin ya. Bol bol kesê ma şinê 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 Kuba ra geyrenê, şinê bol ca ra geyrenê ama ma jew aqil nêkenê ke roşê bêrê dezayandê xo miyan de nê mentiqe de bigeyrê yani. Tesîrino wina bol emin mend. We uca de Mikail Aslanî jew tespît kerd. Va niha neka ez fam kena ke no albumê ma kişta tarîxî ra, kişta hunerî û ziwandê ma ra çend muhîm o. Ewro ez fam kena ke bi no emina em no vengê royî ya ma hîmê nê kopriyê eşto. Kiştêna nê koprî Dêrsimê da, kişta nê koprî Sîwerek da. Ma hêvîdarê ke neye tepiya no koprî babetino bi sağlem awa bibo, şarê ma warê kulturî da bişo piya bigîro biyero yani. Tesîrino wina gird kerdi. Û dima jî qandê sirasnayîşê nê albumê sifteyîna Awrupa de li Stockholm û Frankfurt û Hollanda de di cayana heta Hollanda de Sûkda Nijmegenî de wexto no konser viraziya. Qiseyê sifteyînî kultur û ziwanî ser o reîsê belediyê na sûke ku fina siftî bi beşdarê çiyên wina biyê yani. Ame beşdar bî û ziwan û kulturî ser o çend muhîm û çend lazim o ser o tay qiseyê weşî kerd, keyfê ma jî ame. Weşe vaja albumdê ma de dêra Dingdingo Banî ser o esto. Na dêr anonîm a feqet sede ma vajê tez neqaretê ci mendbî o bîn maalesef bîbî vinî yani ma vajê kelayê birijîyo yani xirabe bo yani. Sede 40ê ci mi restore kerdbî a dêr. Ama album de anonim ravêrena tabî. A fina siftî bînayê opera ku 1884 de Nijmegen de viraziyaya o bînayê opera de dêra ma xum xum vajê keyfê ma ame. Belê zaf spas kena. Belê Mikail raşta yani zaf yo hunermendo erjayo karê xo zaf baş keno ez pa xebitiya. Yew de albumanê xo de Deyrê Çolig vatî. Yani ez zana çiqas ser vindeno ke çiqas ser xebitiyeno ke raşt telaffuz bikiro. Yani şima zaf ser xebitiyayî ke raşt bêrê vatiş, raşt bêrê telaffuz kerdiş. No perê Mikail ez zaf takdir kena şibi şi Çolig de zi konserde çünkü Çolig ra Rençber Aziz ra çend dêr wendibî. Min cir ardım kerdi hetê telaffuza. O şi mezelê Rençber Aziz sero zi o her wext wazeno heme Kurdistaniyan de alaqayı bibo, heme Kurdistaniyan biyaro pihet. Ez wazena yew roj ez taybet davetî no bername bikirî ma piya ita sohbet bikerê inşallah beno. Me nika rayna yew deyir goşdarî bikerê. Albümê toy didin de tu des hunermendana viraştibi. Uca ra ma na rojda goşdarî bikerê û ma sohbetê xo domnenê. Namê kênekê xana wî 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 Namê rinda mi xana wî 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 Axa seka dinyaya wî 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 A jewa jew tenyaya wî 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 A dinya di tenyaya wî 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 Axa seka dinyaya wî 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 A jewa jew tenyaya wî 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 A dinya di tenyaya wî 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 wî. Vanê yar waşto bêro wî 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 Rinda mi waşto bêro wî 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 Pîzal ma bê bavo wî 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 Kilît naya kêberiya wî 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 Telîna yo kêberiya wî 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 Pîzal ma bê bavo wî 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 Kilît naya kêberiya wî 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 Telîna yo kêberiya wî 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 wî. Namê kênekê cana wî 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 Namê werdekê cana wî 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 Me hewndê xwe devinaya wî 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 A veyva keydê maya wî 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 A gula rezdê maya wî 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 Me hewndê xwe devinaya wî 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 A veyva keydê maya wî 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 A gula rezdê maya wî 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 wî. Belê zaf embazan ma re komentar nuştî hemiyan re spas kena. La wa ey embazê bîn qusir re maynê. Kek Serhat Bucak çi nuşto ez zaf mutesîr biya. O rid ra ez îta wazena Kek Serhat Bucak bi taybetî yanî biyarî ziwan. Vano şima mi berdê 6 ser cuwa vero. Lew nina şima çiman re. Ma zi ci re zaf zaf silaman kenê îta ra. Ma ci re hurmet kenê. Belê demek ki albümê Vengê Royî yew hol veng da, hol ame goşdarîkerdiş ki to albümê Vengê. Royê dıdı vıraşt. O no dı ê dıdın tı bi des hunermendanê populerana vıraşt. Yani çıra tı wina zaf hunermend ardi yewca û çı tu motive kerd ku tu albumo dıyın vırazî? Eger ez raşt vaja albumê sıfteyın de bi raştey bol dost embazan ê mi ê nezdiya vat keko Qadir to tiyê bol bal û xeyalê xo danê nê albumî yani feqet tu gerek hazır bê meş no album wexto bivjîyo eger alaqe nêvîno gerek moralê to nêxerpiyo tu xo hazır kerê yani. Mi wexto yan bazarê va mi va yani derdê min o winî çinyo alaqe bivîno nêvîno mi rê zaf muhîm niyo çünkü ez wazena arşivê verda qandê behdê 50 ser tepya şardê ma rê arşivê verda. Zamanino 2 serran yan serrê miyan de alaqeyno gird ez nêpawena yani. Fakat ma vacê şükür babetna ray şi yani tahminandê ma vêşêrî alaqe vîna şarê ma wêhêr vijyanê albümî rê çünkü fina siftî çiyêno wina biyê fina siftî yani albümino tamam bi kilamandê Zazaki ve Zazakiya Sîwelega vijyayê. Ve ma neyra zerrî got ma neyra şena vaja ma cesaret girot mi cesaret girot moralê Kek Mikailî jî tabî bîweşî yani. Me qarar girot albümino newe ma vejê çünkü malzeme pêro hazır bî yani. Dêr û melodî û pêro hazır bî. Ve min fikrê xwe Emin rê berdi. Mikail rê berdi. Mi va yani hal û mesele wina o. Albümê siftey cayê xwe girot ma neka gerek hazirey bikerê qandê albümê didina. O wext de Kek Mikail jew teklîf min rê ardi. Ha min cire şertê xwe jî vat teben. Şertê min o bî kî 10 helbestê min 10 hunermendê ku xwe ispat kerdo mesela müzik de ê vajê yani heta min tay namey jî cirê vat bî heme min borê nama ê nê merdimî bî yani nê hunermendî bî. Mikail va no proje projeyno xeylkê ciddiyo yani no bi min tenya nêbeno yani. Bi karê iş wile min tenya nêbeno. Ma do ney bide insanano erbabî ku bişo nê barî bira bivjiyo. Namê Hakanî da me, Hakan Akay da me, va min verî ê merdimiya kar kerdo, iş kerdo, ez pey bawera emeleya min ciriyena. Ve ma pê sırasına bi Hakan Akaya pê sırasına ê merdimî qebul kerd va çiman ser ez hazira projeyna wina imza kera çünkü qandê min e jî projeyna orijinala heta neka projeyna wina nêviraziye yani. Ez hazira. Ve ma dest pey kerdi. Wato ma dest pey kerdi çend namey ma Hakaniya piya tespit kerdî. Fakat wato ma dest pey kerd bol çoşma ra mi rê emin ame yani va tu sekenê yani 10 hunermendana kar kerden çino rehet niyo, çino basit niyo yani. Heta niha çiyê heta niha çirê nêbiyo çünkü mümkün nêbiyo yani. Heta niha çiyo mümkün nêbo tu senî cesaret kenê yani projeyê wina ray fînê. Min jî min va yanî ez wazena sebeba ku ziwanê ma, ziwanê Dimilî, ziwanê Zazakî û Zazakiya Sîwerek bol tepiya menda yanî. Ez wazena projeyê cidî dekera pratîkê û ez wazena çi îspat bikera wexto menfeet û ma vajê menfeetperestey tey çi nêbo bi tenya qandê xatirdê huner û ma vajê ziwan û edebiyat û çiyo wina kes kar bikero kes şeno bira bivijîyo. Ma projeyê xo bi rayda heqaniya nê embazarê vet, nê hunermendarê vet. Kesî jew îtiraz nêkerdê. Pêrin va ma hazir yê. We Heqanî bol hostaye ya. Kancîm dêr, formdê kancîm hunermendî ya, vengdê kancîm hunermendî yeno, ey pêro tespît kerdî. Çunke ey hunermendî pêro zanayê, qirra ci, vengê ci, girtlaxê ci, sedaya ci heme zanayê we tonê nê dêra jî weş zanayê mesela teknîk ra we dêrî vila kerdî. Kêrê dêrî riştî yanê ma raşt vajê pêro bî aşiqî, aşiqê dêrda xo yanê. Yanê borinê ci mi bi xo rê va na dêr zigi mi rê virazîyaya. Beser Şahîn eynê çî va yanê ma vajê xanê Hewreman, Kurda Hewreman ya jew kelîme ma vajê tu Dimilî Zazakî vera de bi hedînî nêzana yanê. Va wexto min goştareya na dêr kerd va ez aşiqê na dêr bîya yanê va min va na dêr mi rê virazîyaya yanê. Tamamê hunermenda bi o çima ewna pira we emegêno bol zehf gird xerc kerde. Yanê tay hunermendî pêrê ci kemaney di finî hîrê finî ama jew di hunermenda çehar finî ameyê kewtê stûdyo sebebo ku begen nêkerdo bi raştey yanê pêrin vêşî vêşî fedakarey kerd qandê ku ma vajê rind bêro yanê bêqusûr bo yanê. Di hunermendanê ma nêşayê bêro Ewropa dekewo stûdyo. Nîna ra jew Sasa bî, jew jî embaza ma ma vajê Rojda. Nê Sasa bî, jew Sasa bî û jew jî emin bî Gulseven Medar. Gulsever Medar nê İstanbul de kewtî stûdyo. Nîna ra hunermenda ra nîmê ci eşena vaja nîmê ci Zazakî nêzanayê. Mesela Xêro Ebas o, Tara o, nîna jew kelime Zazakî nêzanayê. Ama jew Zazakî weşêrî nê cêrî ardî ziwan yanê telafuz de bê qusur bî yanê. Ve albumê ma par menga 21ê Adarî de album vejîya. Hana korona dest pey nêkerdbî. Bi raştey dost û embazanê ma, sirasnayanê ma, şarê ma yê Sîweregê hazirey kerd İstanbul, İzmir de, Adana, Sîwereg de, Diyarbekir de konserî virazîyê. Ewropa jî eynê çî. Feqet sedemo korona ame ma pêro betal kerdî. Ama bi kêfweşeya ez ney vaja ku nê albumî eleqeyê ma qet texmîn nêkerdê vîna. Neziyê şeştî rojname de albumîya eleqe xeberî amey nusnayîş. Hîrê çar rojnaman de berfere bi min a interview virazîya, reportajî virazîyay. Başûr de televizyonî hem kişta Silêmanî hem kişta Hewlêr dîrê programî virazîyay. Bi raştey kêfweşêna gird bî yanê qandê min a. Yanê korona bî sebeb ma nêşa konsera virazê ama herûnda ey de mesela sosyal medya de, televizyonan de, rojnamevan de ma şa. Xelkê çî vera pê biyarê no jî yanî ma vajê ma fehm kerd ku emego ku ma serf kerdbî û emegê ma bîlaheq ra nêşî yanî bi no wesîleya ez wazena kesê hunermendê ma yê ku ma vajê no album de ked û emega ci bî xizmetê ci bî ez înan rê jew jew sipaseya xo vana vana berxudarî bi rind bi ku îna no album de kar û girweyê xo kerd bi rindeya ez sipaseya înan kena. Belê ma zi spas kenê îta hunermendan rê. Ez zana yo projey qican bi domanan domanan dêrê to vatibî amebî yo konser zî to amade kerdibî. A konser de ez amebîya o zaf zaf weş bibi domanan bi taybetî dêrê Sorek vatênî zaf weşî domanan ra şîbî. Belê ma nika album ra yewna dêr goşdarî bikerê û cuwa pey ma yenî peynî bernameyê ma hêdî yavaş yavaş hêdî hêdî qediyeno. Belê niha em ê ma yew dêra bîn goşdarî bikerê album ra. Sevajî nêza torê sevajî wezo torê sevajî wanan arweş tagî şew roj de mavazde wanan arweş tagî şew roj de mavazde şew roj de mavazde Tim tim te be Tim tim te teyşan be Sevaji, sevaji Wezo tore sevaji Sevaji, sevaji Wezo tore sevaji. Haydet kainat et. Sevajî ez sevajî Niza tore sevajî Wezo tore sevajî Wanan arwiş titaşî Şev roj dima vazdê Wanan arwiş titaşî Şev roj dima vazdê. Ey ded keyna ded keyna Sebeba derd u kulan Sebeba derd u ğeman To ez werda ez kışta Min derb werda nakışta To ez werda ez kışta Min derb werda kezebra. Sevajî ez sevajî Niza tore sevajî Wezo tore sevajî Wanan arwiş titaşî Şev roj dima vazdê Wanan arwiş titaşî Şev roj dima vazdê Şev roj dima vazdê Tim û tim te veyşan bê Tim û tim te teyşan bê Sevajî, sevajî Wezo tore sevajî Sevajî, sevajî Wezo tore sevajî Belê sıhhat weş. Sey folklorê ma deyranê to de zi na metafora dedkêna zaf yerena. Demek ki wina ayseno ke zerrê her dezay de yew derd yew dedkêna esto. Esas Ewropayijan de dedkêna de aşk dedkêna de zewac heram o. Yani nibeno la ma Kurdan de hem Kurmancan de hem yani Kırdan de hem folklorê Zazaki de hem folklorê Kurmanci de na dedkêna zaf yerena, zaf aktuela, zaf rojane ya. Belê te ma nika biyeme kitabanê to sero. Panc kitabê to amey neşirkerdiş ez texmin kena. Ne zafê inan sey hatıratanî, sey mavacî tu çî behsê Sörek kerdo, behsê merdimanê xo kerdo, behsê merdimanê Sörek kerdo. Yew zi tu çî Süleymaniye 30-40 serr ra cuwa pê tu tay dostî birêz Şehîd Necmettin Büyükkaya dî bî mîvanê misafirê inan. Yo rexnê ma esto tabii ita de, te çira heme kitabê xo bi Tirkî nuştî, te Kirdkî kitab ninuştî. O esas ay viyer yani ay te ma mecbur nî yani şart nî ma ay ser zaf derg û dila vindere. Ti behsê çinay kenê nê kitaban de? Bi kilmkî kitabanê xo ser vindirê û ma hêdî hêdî qednenê. Wexto no kitabê min kiştena min Süleymaniye, kiştena min Helepçe vijya û kitabê bînî jî qandê qandê nê xatir de nê kitaba eşiya Swêd. Esas qandê konserêna Mikaîlê piya ma şîbî. Dima kutubxaneyê Kurdî ez dawetê semînarê kerda. Min zanayê Kurdê ma Swêd şima zanê mesela ziwanî de bol tûnî yê yanî. Me pawitê yanî rexne me pawitê îna ra ê do rexne biyarê. We ame jî o rexne. Embazê werişti va bol çêno eyb o ku yanî tu kurmancî zanê, tu dimilî zanê, tu çirê kitabanê xo bê Tirkîya nusnenê. Wexto mîna rê jew qisa kerd, min destê xo hewala, min va ez na mesela de teslîm bena. Pêşin ez teslîm bena. Şima yanî wexto ez ama jî min va qet ez o midafa nêkera, dîfah li xwe nêkera, midafa nêkera. Seraser ez o teslîm ba, vaja heqê şima wo, şima se vajê heq o. Û civaka ma de jî wexto jew bi teslîm bo gerek kes vêşî nêşiro ê ci ser yanî. Gerek ke nêşiro ci ser. Bi raştey înan jî fehm kerd we Homa înan ra razî bo vêşî nêamey ser yanî. Ê to eynê çî eşena to rê jî vaja. Ti raşt vanê. Wexto min dest bi nê kitaba kerd, nusnayîşê nê kitaba kerd, min waştê, min bol waştê ya bi zazakî ya bi kurmancî nê kitaba binusna. Labirê çimê min nêbirna bi raştey. Min xwe hend xurt nêvîna yanî. Tirkîya min jî hend xurt nîya. Feqet dimilî, zazakî û dimilî ya kurmanckî çimê min nêvirna, min nêşa em bikera. Feqet fina jî kemaneya jewfinî ez fikir kena, ez vana wa tirkî de min xirabêrî bîyayê, wa tirkî de min xirabêrî bîyayê, wa min zazakî binusnayê ya kurmanckî wa binusnayê û vêşî jî kaşka min zazakî binusnayê. Çünkü mesela Sîwerek de, warê Sîwerek de, çoşmeyê Sîwerek de tenya album û muzîk de nê, warê zewîna çiyan jî nusnayîşê zazakî ya Sîwerek bol kemî ya. Hema keşan vajo qet çinî ya yanî. Zerrî waştê ku wa xirab bîyayê, wa hendê tirkî mezbût nêbîyayê ema wa ziwanê marda ma ya bîyayê, ziwanê zazakî bîyayê, o do daha xizmetêno rind bîyayê. Feqet kişta bîn ra jî min va yanî heta no yanî dinyayê de ma jiyan kenê ku merg tê esto yanî. Rojê qezayê beno, çiyê beno, eger ma şîse wa no malumat de ma nêro qebr, qebr nêro mezel yanî bin ax nêbo. Çünkü mesela kitabê kiştena min Süleymaniye de, kiştena min Helepçe de borçê tarîxî tey estê, elaqê ci bi Kek Necmetînî ya esto. Mesela heta o kitab nêvijîya civata ma de bol kem însanî zanayê ke bînayetê Polîtbüroyê Yeketî Niştimanî vero, qapîdê ci vero, keverdê ci vero heykelê Kek Necmetînî esto, Necmetîn Büyükkaya esto. Bol kem însanî zanayê ke werte de Sûka Süleymaniye parkêna gird viraşta bi nameyê Necmetîn Büyükkaya ya. Bol kem însanî zanayê ku nêzanayê yanî ma vajê. Kek Necmetîn û elaqeyê ci yê keanî bi çoşmeyê Yeketî û bi Mam Celal înan a bol kem însana zanayê. Bi raya ino kitabî ya bolin pey zana mesela çi çi ya çi çi nîya. We min nêwaştê no malumat bi min a şiro qebir min va yanê tay arde ecele û min bi tirkîya çap kerd. Bi rastî o ziyaret behdê 20 ser yanê o guja û dezge roneya ma vajê. Behdê 20 ser eşiya ez neka bol poşman ez vana kaşka wexto newe dezgeyê Başûr Kurdistan viraziya wexto wa ez bişiyayê bol merdimî hana weşî bî wexto eşiya taynê ci şî bî nêmendî bî yanê. Ama kişta bîn ra jî ez vana ez tam wextê ci şiya hana bol merdimî weşî bî behdê ziyaretê min ra ê merdimî jî merdî mesela. Yani xanca rexneyê şima sere û çimanê min ser ez qebûl kena. Gewşegeya ma ya. Gewşegeya ma ma hewl bidê ma gerek hewl bidê ma bi ziwandê xwe ya binûsnê. Fana mileta ma qandê xatir de vengê roy jew dide belkî nezdî vengê roy hîrin qandê xatir de nînana ma ef bikero yani. Belê ma nika belê nika ez wazena tu projenê xo ser o malumat bidî ma çi projey to maya ver estî ez dexmîn kena nizdî ra yo konserê Mikail esta ancî Diyarbekir û Sêrek de. Raşt o ez ney jî vaja bi raştey yanê şarê ma yê Sîweregê neka Mikailî jew hunermendê Sîwereg qebûl keno o çima ewneno pira. Par jew konser dabî înan ci rê jew çîçek teqdîm kerdbî vatbi lajê Dêrsimî ti xeyr amê welatê xwe ti xeyr amê Sîweregê. Yani jew xwe ra hesab kenê yanê. Mikail jî qadirşînas o, qadir qîmet zan o. Qandê coya jî înan waşt bî Mikail bêro konserê bido Sîwerek de. 22yê na menge yani hefte ma ver 22 de Diyarbekir de konserê Mikailî esto û 23 de meng jî Sîwerek de cayên weş de konserê Mikail Aslanî esto. Bi raştey Mikail Aslanî jî waştê ku ez jî wija de hazir ba fakat maalesef tay müşkile mesele min sihetî estê müşkile min sihetî estê min nêşa şirê ama Mikail do herûnda min jî şiro o do wija de hazir bo raşt o yani Mikail Aslan 23 de menge o do Sîwereg konserên weş bido ez texmîn kena vengê roy di ra jî o do kilamanê newa Sêwregijan de ma rê vajo. Ne tepiya kar û xebatê ma do bê şüphe bê şik o do berdewam bikero. Giraney ez wazena bida müzîkî yani projeyê ma miyan de albumo hîrin yani vengê roy hîrin vengê roy çar malzeme tamam o yani qandê di albumana malzeme ma masa de hazır o yani. Jew meraq min esto heme çî ez wazena çiyo sifteyîn viraza yani. Ze vengê roy jew Mikaila viraşt o warê xwe de çiyo sifteyîn bî yani. Albumê didin jî aynı çî bi dest hunermendana ma viraşt o jî çiyêno sifte bî. Neka ma hazirey kenê albumo hîrin o jî warê xwe de çiyêno sifteyîn bo heta neka heta çiyo nêviraziya ma wazenê ey virazê ma heqaniya heqanaqaya jû na proje ser o qisey kenê wext zeman bêro ma do ê projê jî tezgeh de ronê û ma do bişê bi no babeta xizmetê ziwandê xwe ziwanê marda xwe bikerê. Madem ma behsê hezkerdena marda xwe kenê ma gerek na qisada xwe rê sadiq be yani na vatenda xwe rê sadiq be. Eger may şîrîn a gerek ziwanê mar jî şêrîn bo. Ziwanê mar jî gerek ke xizmetê ê ziwanî bikero ku kes layıqê mar be û hezkerdena mar bo. Ez winî vajim. Belê ti sey sirr yanî verdinî nivanî no proje yanî sinî beno çi yo, ti vanî wa bimano surprîz bo. Nê wul emin nîyo qet çino sirr jî nîyo. Ez wazena nafin no albumê hîrin de 10 ma vajê dêrî û 10 hunermendê 10 welatan de xerîba. Xerîba maşallah. Eminê ma o babeta o, hazirê ma o babeta û ez hêvî kena moralo ku ma du albuma ra girot, ma do bişê bi ê moralîya albumê ê hîrin û ê çarin jî vejê û ê pancin jî Homa Kerîm o ma do vajê yanî. Teber de neya yew di kitabî tezgeh de estê. Jew roman o û yew jî alaqeyê ci bi direkt Kek Necmettin ra esto yanî. Nezdiyê 65 merdimî do, merdimê çar parçey welatê ma. Emrê ci ma vajê 70 û cora yanî. Înan miyan de insanê bol silasnayey estê, populerî estê. Ê do bîr û bîryanînê xo bi Kek Necmettin ya ma ra pay bikerê, ma de jî bikerê kitab. Heta nika 55 merdima ma rê rişto. Nînan miyan de xelkê insanê namdarî estê. Ê zê İsmail Beşikçi û Tarık Ziya Ekinci û yani ma vajê nifşê 68 ra yani. Ê direkt temasê ci bi Kek Necmettin ya biyo. Direkt silasnayena ci bi Kek Necmettin ya biya. Heta nika 55 insana ma rê rişto. Neka ma destê yani. Xeyr weşî ma weş bimanê ê bînî de birişê xebatine ma wina jî esta. Ama giraney no zi deyno yani. Senî na kişta min Süleyman ya kişta min Helepçe min ser o deyn bi. Min waşt ê deynî bida. No kitab jî min ser o deyno. Nê kitab jî ez wazena xwe mil ra bikera û vêşî giraney bida folklor û müzik û Zazakî Dimilî. Belê zaf zaf spas serkewtiş wazina raşta no kitab birêz Şehîd Necmettin Büyükkaya ser o biyero nuştiş zaf mühim o, zaf çîko baş o. Vanê vanê Yılmaz Güney vato biya ez to yo film dana kaykerdiş wa şarê Türkiye vîno merdim rind, merdim şima von xasek sinî beno. Rasta Kekre Necmettin Büyükkaya egît bi, xasek bi, camêrd bi. Ma Homa ci rê rehmê xo bikiro. Birêz Figen Altın Yüzük vana konserê Mikail Aslan 21 aşm zi İstanbul de bena. Ma îta ra ay zi vajı. Belê Kek Kadir ez zaf zaf spas kena. Zaf yo bernamo weş bi yo bernamo pır bi û him zi bi dêrana ma yo renk da bername. Ez ambazanê xebatkaranê Çarpel Medya rê, embazanê teknik rê û taybetî zi embaz Ozan rê, Ozan Bayram rê zaf zaf spas kena. Heme temaşekerdoğan rê zaf spas kena. Heme kesanê ki îta de komentar nuştî ci rê spas kena û tu rê zi zaf zaf spas kena. Belê temaşekerdoğê erciyayî ma rayna amê peynî bernameyê xo Vîr û Vate. Bimanên weşiyê de heta bername bîn şewê şima bimano weş bimanên weşiyê de Kek Kadir qalê xo ya peyên vaj ma bi kilamayê toya ê Sörekê Sörek ê meşhur ra qedinini program xo bernameyê xo. Ez jî spasêya şima kena berxudarî bê şima no fersend da me mişa de ma rê xîtab bikera û heta neka kes û embaz û dostê ma yê ku temaşeyê ma kerd wextandê ma ya abirna. Ez îna rê jî silamanê xwe vana, berxwedarî wê vana, hurmetanê xwe şima rê vana û her wina bernameyê Çarpel Medya rê jî spazeya xwe kena. Heta bernameyêno bîn bimanê weşey, bimane silametî. Înşallah ma do zemanna pê bivînê. Xatir de şima, şewbaş, şewbaş. Spas belê xatir bo şima nika deng dengo serê bande oda ding dingo serê bande. Go.